Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera ya seluruh sahabat tani di seluruh Nusantara. Mudah-mudahan seluruh pemirsa ini diberikan kesehatan ya. Memang dalam bulan-bulan ini kita sedang prihatin sekali mengingat penyakit COVID-19 ya atau corona ini belum hilang dari bumi Nusantara. Dan ini bulan-bulan ini luar biasa ya. Ini di Lampung Timur, khususnya mungkin umum di seluruh tanah air ini namanya penyakit flu, pilek dan batuk ini merajalela. Tempat saya ini hampir semua masyarakat ini terserang penyakit tersebut. Nah, hari ini saya akan membuat video ya, membuat video ramuan sederhana yang tentunya mungkin tidak asing lagi bagi pemirsa ya, terutama di warga pedesaan karena bahannya sangat sederhana untuk mengatasi ya batuk dan pilek, dan khususnya ini untuk menambah imun ya agar kita terhindar dari COVID-19. Nah, bahannya sangat sederhana. Ini di pekarangan rumah kita nih biasa ditemukan. Yang pertama itu jeruk nipis ya. Jeruk nipis ini melimpah ya, baik di karangan atau taman-taman yang biasa ada di perkampungan ataupun di pasar ya. Kemudian yang kedua ini jahe merah ya. Jahe merah ini juga mudah didapatkan di masyarakat ya, terutama di pasar juga sudah banyak sekarang ini. Ditambah dengan madu dan gula aren ya, ini sebagai pemanis. Nah, baik ya, kita sekarang cari bahan-bahannya. Selamat menyaksikan. Oke ya, jadi kita hari ini akan membuat minuman ya, minuman herbal untuk meningkatkan imun tubuh untuk menangkal penyakit COVID. Nah, ini sebenarnya untuk bahan-bahannya ini melimpah ya di halaman rumah atau depan rumah atau di pekarangan ini banyak kita temukan. Yang pertama jeruk nipis ya. Nah, ini pohon jeruk nipis yang sudah besar ini ya, kita akan ambil buahnya ya, kemudian nanti kita akan peras ya bersama dengan jahe merah ya. Jahe merah pun kita nanti akan cari di pekarangan rumah. Nah, kita ambil sekarang jeruk nipisnya, kita gantol saja. Kita ambil lagi. Nah, kita petik ya jeruk nipisnya. Oke, kita dapat ya. Nanti kita cari, kita campurkan dengan jahe merah. Nah ya, kita sudah dapatkan 1, 2, 3, 7 butir jeruk nipis kita buat. Nah, sekarang kita ambil jahe merah ya dari pekarangan rumah ya. Jadi ini jahe merah yang sengaja ditanam ya. Ini selain untuk obat, ini juga dijual ya. Ini khasiatnya sangat banyak untuk kesehatan, terutama untuk meningkatkan imun tubuh ya. Nah, bedanya nanti dengan jahe yang kecil akan kita lihat ya perbandingannya, ukurannya. Nah, sekarang kita ambil satu pot ya, kemudian kita ambil jahe merahnya. Nah, sangat mudah ya untuk budidaya jahe merah ini. Hanya cukup ditanam di polybag ya, kemudian diberi dengan sekam dan pupuk ya, campur dengan pupuk kandang ya. Nah ya, nanti kita ambil. Nah, bedanya untuk jahe merah dan jahe yang kecil yang biasa ini memang ukurannya lebih kecil ya dibandingkan dengan jahe yang biasa, tapi rasanya akan lebih pedas. Nah, ini cocok sekali untuk mengatasi penyakit ya, flu, batuk ya. Nah, ini nanti kita akan buat ramuannya, buat minumannya dicampur dengan jeruk nipis dan madu.
Oke ya, kita ambil nanti ini dan kita akan buat minuman jeruk nipis dan jahe merah. Baik ya, sekarang kita akan mulai. Nah, ini bahan-bahan yang kita dapatkan dari pekarangan tadi. Yang pertama jeruk nipis ya. Ini jeruk nipis kita ambil 4 ya. 4 butir. Kemudian ada jahe merah ya. Ini jahe merah kita ambil sekitar 5 ya. Kemudian ada gula aren ya, ini gula aren. Kemudian ada madu ya. Nah, ini madu asli ya, madu tawon gong. Nah, langkah pertama jahe ya, jahe merah ini kita geprek ya. Jadi kita geprek ya. Nanti kita masukkan ke dalam panci ya, kita rebus ya. Kemudian ditambah dengan irisan air jeruk nipis ya. Nah, caranya sangat mudah sekali. Jadi nanti ini gulanya kita serut ya, agar mudah untuk direbus dan mudah untuk segera mencair ya. Nah, sekarang ini sudah saya geprek ya. Jadi jahe merah yang sudah saya geprek kita masukkan ke panci ya. Ini kita masukkan ke panci. Ini airnya sekitar 500 ml atau setengah atau 1 liter bolehlah ya, 1 liter ya. Kemudian gula ya kita masukkan. Ini gulanya kita masukkan. Kemudian jeruk nipis kita ambil ya sebagian, nanti sebagian kita masukkan ke air yang sudah mendidih atau kita siap nanti hidangkan. Ini ditambah dengan jeruk nipis ya. Jeruk nipis. Ambil lagi ya, jeruk nipisnya sekitar 3 butir ya, kita peras 3 butir atau 4 butir ya, kita peras. Nah, kemudian kita rebus ya sampai mendidih sekitar 15 menit ya, sampai air yang 1 liter tadi ini tersisa tinggal setengah liter ya, sehingga rasa dari jahe merahnya ini lebih pedas ya. Setelah itu nanti kita saring dan siap dihidangkan ditambah dengan potongan jeruk nipis. Nah, sekarang setelah tadi jahe merah, kemudian jeruk nipis dan gula kita rebus setelah 15 menit, kemudian kita saring, kita masukkan ke dalam tempat minum ya, seperti ini ya. Kemudian kita tambahkan dengan madu ya, dan madu ini secukupnya ya, bisa 2 sendok ataupun 3 sendok. Nah, ini agar imun kita terjaga dan kita tidak akan terserang penyakit COVID-19. Nah, ya, kita masukkan madu. Nah, 2 sendok atau 3 sendok. Kemudian setelah itu kita masukkan potongan jeruk nipis ya. Jeruk nipis ini kita masukkan ke dalam tempat air minum ya. Nah, ya. Cukup ya sampai di sini. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat dan mudah-mudahan seluruh pemirsa diberikan kesehatan agar bisa terhindar dari COVID-19. Saya Heri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.